abel regma alangli nilitum long si dolo lapen ke active worker lo lapen ke ilitum angbong dak join kalilo organizing secretary kursing timung ke hai nitum bang thom nang litum ang no ako pa chini thua theke la helo ja nilitum APHLC ba jasemet ke nili phan sinang pu variety social media long ta nili pule ke cheto memen ing than ngi pomat ing than thede di ing than nang yi po bange ahok lo nilitum si pu pa prang lo council tum si kang than nang yi tuliram rong hang lapen forensing be tum hai hui si kang than nang yi alang litum ing than thede apot si nilitum Guwahati High Court andam nang kok lo Guwahati High Court ta nilitum alam se nang che kroy dun si council pan order pilo Allah selam non kang than yi pula te Allah selam na la sik schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen aron selam na la pen la ka selam ye phan chikloyon throk ang bong selam non pusi High Court order pilo council pan council tum selam le det lo ningkan isi nangi pulo ningkan isi ta ako High Court pen order ako pitulo ningkan isi ang bong selam non pulo ningkan isi galilo non ke ningkan throk papar et lu selam le det lo ke ani ka pasi aron ka selam ra kang than ji ke council tum si non anta arpu dolang non anta nelitum gali lagi nelitum ke selam ing tumulu nelitum le election to 2021 aningkan nelitum ta 22 aningkan council election hai det po son te nelitum kang than kam claim et po lagi lo ta selam to et po setan non ka lo ka selam jia mone tu man si bang lo selam le det lo alang tum BJP arideng alang litum bongbo sena RSS tu marideng situ lapen BJP tu high command ha Himanto Biswa Sarma tang ho Amit Shah tang ho Modi tang ho hala tum arideng si alang litum alang litum han hala high command tum alang litum han kok het arokom kok het pengenci free ta alang litum lo ni litum la dam lagi freedom unjia bos tu ta kali la ken ni litum han siang pulo lo nonan amen no anta ing than de hala bang suhut ang arni agos achi klo krep clear ni 2018 alang litum la aron ka selam ya phan drafting committee alang litum silam le paragraph 2 subparagraph 7 pen aron silam yipu haladak ke do bang chairman bang Sri Horen Singh Be honorable MAC alang so non ke MP ta man et lo non ta ke dam thulo drafter bang la ke Sri Elwin Teron OSD MOS Ministry of MOS ke pilol ho Minister of State dom pilone Minister of State OSD MOS ke AAC polote kopilo MOS ke binong ke Minister of State puji sta ke AAC lo Minister of State ke ave lapen member secretary ke deputy secretary in charge legislative department ke AAC lapen ke members do ulang Dr. Mansing Rong PMLA alabang sohot Sri Dharam Singh Teron ex-chairman KAC lapen Dr. Numol Momin MLA hala sohut non ke deputy speaker la lapen Srimoti Joyasri Daulagopo IAS retired alang like retired to at la aprang principal secretary lapen Sri J.D. Thang associate professor It should be a head of department political science Difu Government College lapen Sri Bernard Rongphar associate professor political science Difu Government College lapen Sri Dhoneswar Ingti retired joint secretary
KAC non ke alang li ke Padma Sri da ke long to add la pen Sri Rup Singh Tiso retired joint secretary KAC la pen Sri Mindarong P advocate Guwahati High Court la pen ke Sri Dar Singh Ronghang la ke honorable MSc halabang so non ke MLA le alang li tum hello a member tum alang li tum claim credit lo amasi la ke claim un I pura rat atum phan kapit klang ya phan alang li tum arboretum along bang akithepia seminar hang le so neli tum HSDC pen claim rapet amasi HSDC tum nang pulo dun nang ni HSDC kalilo ASDC atum men claim rapet ama ASDC tum men ching wala itum dun de nak mama neli ta dun de hala so acha hala bangsu seminar hota কি কয় সেইটো বিজয় হানসারিয়া লাগে BL হানসারিয়া সপোল BL হানসারিয়া কে লাগে সুপ্রিম কোর্ট জাস্টিস সুপ্রিম কোর্ট জাস্টিস রিটায়ার্ড that api alang li 6 schedule pangrum si 6 schedule a kitab selam la tela Bijoy Hansaria Bijoy asopo Bijoy Hansaria alang li putekang lo jong si allo Governor jong si sohi he ponden nang tumpia porlo Supreme Court case pipedet udi di putekang Supreme Court long case pinon governor abirude government sarkar abirude ako alang li pula ke article 163 penle la allo silam mejima henoma governor phankelu nangi ali la salam ta Bijoy Hansaria putekang lo lage paragraph 20 BA pen si salam nangi putekang at lo la so ande paragraph 20 BA pen non anta governor phan lo ledet piapot lo alang litum 163 pen se Assam government phan lo thurong lo Ra 163 article 163 pen halaga article 163 pen ke logic ke council tu maja kong we halage council do phan ga liya lage assembly to phan lage Assam assembly kam hala bange Assam assembly si aja kong du hala bange ako hala bange council long akarbar ga liya lage Assam assembly to bate parliament atum law selam lo telasi governor kalites president phan ke logi a power abang halaki ante BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya polo no anta lo le de nili legelo legali de le pilo ne panang putue ha nili si thante det pu bong rata tum tala bang e chini nang ji son kapamang hu la pen bang ke than tap of ke kroidun tap la bang ke itum ke chok chelo non ke rata tum la si pinini tum la so a press conference ko ke hang thunang dei la le son alang li la bang la isilo la pen ako ni li la long se ako putu pit le po athema la bang ke chirap lok lo non nge te pla arni si het dan ni tum chief election commissioner phan isia lo by post si lo speed post pen si lo alang li no an ke long at po lapen nilitum non inquiry sirkep atumi dik nilitum DC phanta ako lo pidam tulo address to a number bang number 3 lo asitia number lapen a date bang 29 May lo lapen ke address to deputy non hoke district commissioner pusipu lapen returning officer puta pulo athema election tan anta dobom la lama si lapen subject ke deletion of names of genuine citizens from voters list by government missionary atum si ilitum tribal atum khilonjia ohomia adivasi atum amen kang than bange alota we bangai ke antu halake do an alota citizen atum vote pivek nang ji allo pensi amen kang than thu bangai voter than amen I card itum si ing than nang ipu ne tum si gipu kang than thuke government tu BJP government bolete BJP lo gedi
BJP tu si kang than mangi non BJP tu ing than ulu non election ke non het ke dam tang election 26 April ni ke dua election la soalam ke serious pik le nili tum press conference ke hang I le thot ke la hello muni tum chini nai muni tum hala इंग्रजी ta ke thek thep en mod delete pomat la ke delete ke kang than bu chini de amat ing samri ma tha dam tha nili tum la amen ing than nang I pu pu hot ilitum MLA to man ningje la bang so hot de amen nili pu tum te lo MLA pan CM ka do tum da ningje ya amen le kang than lo te ron si do po ka chi thu che that si do po ke di pu yo na pon nang tum ka ing than nang I pu ke ningje nang ni pu ke di ni to man ni pu non ye bang ing than thu et lu ke che to mang na ing than thu et lu BJP to mang tum aron ta wi nang than ya pan ta se ta jok ta aning ta kang ke lang di aning pung pe lang di tu ka chi ni ne pot le lo la ta di let pu le te kang than bu lo la ge la si ange kumar lo eklem la ge BLO tu hala la election office long kam claim tu DC office long kam claim tu la tum lo kang than la tum kang kapang than toy ke mat lo BJP sarkar kehte Amit Shah lo Himanta Biswa Sarma lo la de kapang than o tuliram rong hang lo la pen ke la Omar Singh Tiso lo la pen Horen Singh be tum lo kapang than ke MLA Dor Singh rong hang matalo involved lo la tum Rup Singh Teron alang mi tum anta involved lo non jong si involved kali pante pu aning than tang lo alang litum ethe ningje je ka din non ta alang litum BJP tum ethe ningje je a party ka prek tum ethe ningje je congress tum na ningje je nilitum bang si aku ningje thule thot lo nilitum dak pulo ni porhe eji la solam